Chajp yutsil awa'tel Dios ku'un. Ta Salmo 66, jich ya yal: K'ajintayaik Dios yu'un yutsil k'inal ya awa'iyik ta apisilik te nainemex ta bayuk ta lum k'inal. Albeyaik yutsil xch'ulbil ta k'ayoj, albeyaik yutsilal sk'oplal. Jich xawalbeyik te Diose: Spisil te bitik apasoj mero jchajp yutsilal ta swenta te smuk'ul awu'el. Ya me xyalik ta lum ta atojol te akontrotake. Ta spisil ants winiketik ya xch'uunat, ya me sk'ajintaybat abeil ta k'ayojetik, xaex me ta stojol. La'ik ilawilik te ya'tel Diose, te jchajp a'teliletik spasoj ta stojol te ants winiketike. La sk'atp'un ta takin lum te mare, te antiguo jts'umbaltike k'axik ta beel ta yakanik ta jejch ja', bin nax yo'tanik ta stojol Dios. Ta swenta yu'el ja' me ya xpasawan ta mantal sbajtel k'inal. Ja' me jil k'inal yu'un yilel te nacionetike, swenta yu'un te mach'atik toybaetik ma ba ya sjach sbaik ta skontroinel te Diose. Nacionetik, albeyaik yutsil sk'oplal te Diose. Nacionetik, albeyaik yutsil sk'oplal te Dios ku'untike. Ak'a chiknajuk k'ayojetik awu'unik ta bayuk, k'ajintaybeyaik yutsil sk'oplal. Melel yak'oj kuxinukotik. Melel ma ba yalemotik yu'un. Dios ku'untik, ja'at la awak'otik ta prueba. Jich la awak' kich'tik lekubtesel te bit'il ya yich' lekubtesel plata. La awak' ochokotik ta yakil, la awak' kuchtik buen al ijkatsil. Mach'auk xanix a te la awak' spech'otik ta tek'ele. K'axotik ta swenta, k'axotikix ta swenta ja' sok ta swenta k'ajk'. Pero la sta yorail la awak' kich'tik ik'. Ya me x-ochon ta templo awu'un. Ya me jchik'bat majtanil ta atojol. Jich ya xk'ot ta pasel ku'un a te bila kaloj ta atojole. Ja' te bila kaloj ta jamal te k'alal ayon ta woklajel a. Ya me jchik'bat jujp'en chambalametik ta skajtijib ta chik'el amajtan. Ya me kak'bat toroetik sok tat tentsunetik sok te yik' xch'ailel te chijetike. La'ik ta apisilik ja'ex te axi'ojik te Diose. A'ya me, a'ya awa'iyik. Ya kalbeyex awa'iyik te bila spasojbon ta jwenta. La jamke, k'opojon ta stojol, la jk'opon sok la kalbey yutsil sk'oplal. Te ayuk bila amen jnopoj ta ko'tane, te Kajwaltike ma ba la ya'iybon jk'op te jichuke. Pero la ya'iybon stukel, la yich'bon ta wenta te bila la kalbey wokol yu'un. Bayal me yutsil sk'oplal ku'un te Diose, te ma la xch'aybon te jk'ope, sok te ma wokoluk la yak'bon te xk'uxul yo'tane. Dios ya yak'bet bendición yu'un te xch'ul k'ope.